لم يحتلم قد طه متلاقا أبدا وما تثاءب عصلا في مدى الزمان منه الجواب فلم تعرف وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdat al-watan bil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurullah, pada pagi hari ini kami sedang berada di pelataran Masjid Nabawi. Baru saja selesai melaksanakan sholat subuh, dan mudah-mudahan semua teman-teman yang menyaksikan video ini, teman-teman yang melihat video ini, semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan semoga bisa berziarah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga bisa juga menziarahi tempat-tempat yang bersejarah di tanah Al-Haram Asy-Syarif. Baik kawan-kawan semua yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada pagi hari ini sekelumit tentang keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya lebih menambah cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan kita mengetahui tentang keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insyaallah akan tumbuh rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba qauman hasyarahullah taala fi zumratihim, atau almar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dia cintai. Dalam kesempatan ini kami akan sedikit membahas tentang 10 keistimewaan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan di dalam sebuah syair bahwa qala syair lam yahtalim qad taha mutalaqan abadan wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani minhu jawab falam ta'ruf wa ma waqa'at dhubabatun abadan bi jismihil hasani bi khalfihi kama min ru'yatun thabatat wa la yura athru bawlin minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yara zullahu bishamsi fatani kathahu qad alata kauman idza jalasu
teman-teman, sebut saja bahwa syair ini menjelaskan tentang 10 keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, lam yahtalim qattu taha mutlaqan abadan. Jadi Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah terjadi pada diri beliau mimpi basah. Jadi beliau tidak pernah mengalami mimpi basah. Karena kita ketahui bahwa mimpi basah itu biasanya datangnya dari syaitan. Maka beliau terpelihara dari hal itu. Mutlaqan, arti mutlaqan di sini baik beliau sudah diangkat sebagai nabi dan rasul ataupun sebelum. Secara mutlak beliau tidak pernah mengalami yang namanya mimpi basah. Karena lagi sekali mimpi basah itu adalah datangnya dari syaitan. Lam yahtalim qattu tuha mutlaqan abadan. Yang kedua, wa ma taza'aba aslan fi ma nazzamani. Dan Rasulullah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menguap sepanjang hidup beliau. Ini yang kedua. Yang manusia biasa seperti kita, seperti kalian juga teman-teman semua, pasti kita sudah merasakan, pasti kita pernah menguap. Tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang hidup beliau tidak pernah beliau menguap. Itu keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma taza'aba aslan fi ma nazzamani. Kemudian yang selanjutnya, minhu dawabu falam tahrub. Jadi binatang ketika didekati oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan lari dari Rasulullah, ataupun binatang itu ketika mendekati Rasulullah tidak akan menjadi liar. Jadi binatang itu menjadi jinak di dekat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan kita, ya. Kalau kita mendekat saja kepada binatang yang liar, maka akan semakin liar binatang tersebut. Tetapi kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binatang menjadi jinak di dekat beliau. Itulah keistimewaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at subabatun fi jismihil hasani. Jadi tidak pernah hinggap di muka baginda Rasulullah, di jasad baginda Rasulullah yang mulia, yaitu berupa lalat. Jadi lalat malu untuk apa? Untuk mendekati baginda Rasulullah, untuk hinggap di jasad mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbeda dengan kita, ya. Jadi yang namanya lalat kita ketahui semua dia apa? Dia hinggap, entah itu kotoran, entah itu yang lainnya. Tetapi tatkala ia hinggap, tatkala ia mendekat dengan Rasulullah, dia tidak akan bisa hinggap di jasad baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Dia bisa membedakan mana jasad manusia biasa, mana jasad yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apa? Wa ma waqa'at subabatun fi jismihil hasan. Tidak pernah hinggap di jasad yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah berupa lalat tersebut. Kemudian minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at subabatun fi jismihil hasan. Kemudian bi khalfihi ka'ama min ru'yatun thabatat. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bisa melihat apa yang di belakang beliau sebagaimana beliau melihat apa yang di depan beliau. Kalau kita hanya bisa melihat di depan saja, tetapi kalau baginda Rasulullah bisa melihat di belakang sebagaimana beliau melihat sesuatu yang ada di depan. Kemudian wala yura azru qaulin minhu fi alani. Dan tidak pernah dilihat, tidak pernah terlihat di muka bumi ini bekas daripada, ya, wala yura bikhalfihi ka'ama min ru'yatun thabatat wala yura azru qaulin minhu fi alani. Tidak pernah dilihat bekas, ya, dari kotoran kencing Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di muka bumi. Karena, ya, kita ketahui dijelaskan bahwa Allah memerintahkan bumi ini untuk menelan segala sesuatu yang keluar dari para nabi dan rasul. Jadi tidak pernah ada kotoran para nabi dan para rasul di muka bumi ini, melainkan kotoran tersebut diserap oleh bumi. Kemudian selanjutnya ialah wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asa. Jadi hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu hidup,
selalu berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala meskipun kedua mata beliau terpejam. Beda dengan kita. Beda dengan kita. Mata kita pun tidak terjebak. Mata kita yang melek pun, ya, mata kita yang sedang melek pun hati kita lalai. Maka bagaimana kalau mata kita yang tidak melek, artinya tidur, maka lebih lupa akan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hati beliau selalu berzikir mengingat Allah meskipun kedua mata beliau tertidur. Wa qalbuhu lam yanam wal 'ainu qad na'asat wa la yara zillahu bi syamsi dhufatan. Dan bayangan baginda Rasulullah SAW tidak pernah terlihat oleh orang yang cerdas. Artinya apa? Tatkala baginda Rasulullah berdiri di tengah siang hari, sinar matahari, di tengah sinar matahari tidak kelihatan bayangan beliau. Artinya apa? Bahwa cahaya beliau mengalahkan cahaya matahari. Itulah baginda besar Muhammad SAW. Kemudian katbahu qad 'alata qauman idza jalasu. Jadi baginda Rasulullah SAW kedua pundak beliau selalu lebih tinggi, selalu lebih tinggi ketika beliau duduk bersama orang-orang, bersama para sahabat. Jadi beliau tidak pendek, tapi beliau lebih tinggi daripada sahabat-sahabat yang lain. Kemudian beliau di waktu lahir dalam keadaan sudah dihitan, sudah dihitan. Kemudian kata penyair yang terakhir, hazil hawsa'i safah wasahatafun aminat. Inilah khususiat baginda Rasulullah SAW. Barang siapa yang menghafalnya, maka dia akan menjadi aman, maka dia akan mendapat perlindungan baik dari kebakaran ataupun pencurian ataupun dia terpelihara daripada ujian-ujian. Semoga video ini bermanfaat dan kita lebih cinta lagi kepada baginda Rasulullah SAW. Almar'u ma'a man ahab. Sekian dari kami, semoga kalian bisa berziarah langsung kepada baginda Rasulullah SAW. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.